Салам алейкум, гьуьрметлу тир юлдашар ва мугьманар. Къе чи библиотекадиз ясли-бахчадай аялар мугьмандиз атанва. Азиз балаяр, чун къе хуьруьн библиотекадиз мугьман хьанва. Квез чизвайвал, Етим Эминан 180 йисаз бахшнавай мярекатар чи районда гзаф кьиле тухузва. ГьакӀни чи мектебдини са хейлин мярекатар кьиле тухванва, тухунни ийизма. Къе аялри гьазур хьана шиирар чирнава, чна исятда абуруз яб гуда. Гьарай, эллер. Гьарай, эллер, пис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни? Дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгьуьлар ханавачни? Лагьайла яз кьилиз сирих, ахпа жез дуьньядихъ къаних, фагъир балкӀан ийиз чуьнуьх, квез маса гьайван амачни? Залумдин нефс хупӀ екеда, шумуд гьарай гваз хкведа, тарашна лугьуз уьлкведа, хупӀ гьарай афгъан авачни? Чал алайди вуч къаза я, хупӀ дарман тежер суза я, им чӀехи касдиз арза я, агакьдай фарман авачни? Тахсир вуч хьуй, Эмин икӀ куз, гьар вахтунда кӀвалер атӀуз, гъиле кьуна зав гвач лугьуз, хупӀ кесибар кӀанавачни? Я Илагьи, вун лап виниз ад я хьи, жумла алем халкь авур устад я хьи, вуна гайи къал зун даим шад я хьи, терез мизам халкь авур сад Илагьи. Вун гьа тек я, вахъди мад шерик амач, я гила хьуй, я кьулухъ вилик амач, валай гъейри дуьньядин мелик амач, акъуд имам халкь авур сад Илагьи. Руьгь авачиз гьам дириди вун я хьи, яб авачиз ван жериди вун я хьи, жезмай крар жуьш чидайди вун я хьи, эхир хатам халкь авур сад Илагьи. Етим Эмин, аси лукӀ я ядигар, ви регьи-регьмет пара я а кьадар. Шукур хьуй ваз, чаз шафаат, устадар, авай аям халкь авур сад Илагьи. Мегер гьикьван жеда вун чал гьавалат, ша мийир тӀун, бес я аман дуьнья, гьей. Бязибуруз я вун гъамни хажалат, бязибуруз я вун девран дуьнья, гьей. Фугъараяр бязи гъам-хажалатдиз, бязибуру кьунвачни вун, ажеб дуьз, бязибуру атлаз, дире, диба куьз, бязибуруз я вун душман дуьнья, гьей. Дугъри я ви амаларни пара я, ажал мукьвал хьайила вун квез чара я. Килигайла яз вун карван-сара я, илифиз хъфидай мугьман дуьнья, гьей. Етим Эмин фугъара я, мубтала, бала я вун, дуьнья, бала я, бала. Низ амукьна, эй дуьнья, вуна заз къала, бени агьат гьич са инсан дуьнья, гьей. Эй Ребби Худа, эй Ребби Худа, вун гьахъ яз ава, гьар сад фанада ваз аквазава, сада муькуьдал гъиз чӀуру хиял, терг ийиз гьалал, гьарам незава, хьана пис асир, гьич тийиз тахсир, къиметдихъ есир маса гузава, авач хьи хабар, туна сувабар, дуьньяд азабар хиве кьазава, фитне хьана бул, пис карриз кьабул, гьа икӀ чи акьул зайи жезава, Реббина гайи, икӀ зайи хьайи, уьмуьр чи фейи рикӀел хквезава, пагь чи уьмуьрар гьакӀ фейи йикъар, ийиз хиялар даим шезава. Эй Етим Эмин, зайи авуна дин, бес вун дуьньядин квехъ гелкъвезава? Девран гьей, чархи филек, ваз лугьур са чӀал ава. Халкьдиз бахтар дуьз пайнач на, девран гьей. Ва факъиррин куьтягь тежер къал ава. Зегьметчийриз гана вуна гьижран гьей. Вуч жедай ваз, бахт элдиз-дуьз пайнайтӀа, фаркь авачиз гада-бегдив тайнайтӀа, гьуьллекайни къагьве, шуьрбет, чайнайтӀа, виридаз сад хьиз ганайтӀа на, девран гьей. Са-садбуруз ихтиярар гана на, садбурун рикӀ дуьньядикай хана на, сад мижуна, сад керемна кана на, са вад вун дуст, са вад хьана душман гьей. Садбур ашукь яна ганвай бахтарал, садбур ала дуванайриз тахтарал, са бязибур тахсирарна вахтарал, Садбурузни хьанва вун зинда гьей. Дуьньядикай бейхабардаз, дуьньядикай бейхабардаз тегьердин къадри вуч чир хьуй. Веледдикай дуьнья дардаз мехъерин къадри вуч чир хьуй. Течирдаз я хурма, къайси, дугъри-эгри, дуьзни акси. Экв такур буьркьуьдаз шемси, къемердин къадри вуч чир хьуй. Гьава сад жеч аран дагъдин, хаталудин уьзуь агъдин, терг ийирдаз тастар багъдин, бегьердин къадри вуч чир хьуй. Им баят туш, къаза я хьай, вилиз акур, кьилел атай, гьич уьмуьрда такурда чай, шекердин къадри вуч чир хьуй. Фагъир Эмин мукъаятдиз, вуж килигна шикаятдиз, гьич тефейда сиягьатдиз, сефердин къадри вуч чир хьуй. Ажеб дамах гваз и дуьнья гьалтна, бахтавар яз яру цӀару гуьлуьчид. Акур халкьдин гуьгьуьлар хупӀ шадна, цуьквер къугъваз яру цӀару гуьлуьчид. ХупӀ тӀар ава ви халкьарин арада, алукӀнава гъвечӀи чӀехи гьар сада. Гьар межлисда, гьар жуьреда аквада, ви тегьер заз яру цӀару гуьлуьчид. Чи уьлкведа авайди са ви ад я, нехишари айру, къимет ви сад я. Тажагъайди пашман, жагъайди шад я, гваз дамахназ яру цӀару гуьлуьчид. Кьуьзуь кьиляй дамахунин гьарам я, Етим Эмин ви нехишрал хурам я. Вал чахъ патал са кьуд-вад югъ тамам я, къазаб аваз яру цӀару гуьлуьчид. Алагуьзлуь. Жедач жал дердиниз чара, гьаким Лукьман Алагуьзлуь. РикӀ чӀулав я зи йикъара, гьал перишан Алагуьзлуь. Гьилле безвал, имир вуна, айру хиял чанда туна, вуна зун икӀ ялгъуз туна, мийир пашман Алагуьзлуь. Атана хьи яр ви чамар, цӀай куькӀуьнна куда чанар, гьикьван чӀугван за и гъамар, чан ирзиман Алагуьзлуь. Туна зи рикӀна азарда, гъам чӀугвар кьван чан бизарда, жеч ви тай женнет базарда, гьуьруь, гъилман Алагуьзлуь. Алагуьзлуь, вун зи яр тир, кай рикӀикай ваз хабар тир, несиб-кьисмет вуна кар тир, дердин дарман Алагуьзлуь. Акъваз, яр, вун и зулалди, девран гъалин шадвилелди, ша вун Эминан кӀвалелди, азиз мугьман Алагуьзлуь. Заз сабур гуз, заз сабур гуз, вун куьз шеда лугьурбур. Бес ишедай кар хьайи кас жедачни, эй, вилериз ашкъидин дерт акурбур, дуьньядал бейкар хьайи кас жедачни. Жув хьайила кӀан хьунухьин савдада, гьатна иблис зини ярдин арада, алдатмишна ам са юкъуз чарада, тухудай вахтар хьайи кас жедачни. Гафар, чӀалар гьатна халкьдин сивера, югъ-къандавай жувни гьатна кӀевера, са-садан тӀвар кьаз кӀамай кьван эвера, чуькь тийир дустар хьайи кас жедачни. Йиф, югъ, гьарай гьич садазни текъвезван, жегьил уьмуьр фена гъиляй зи жуван, яр чарадаз бедлем хьана тӀвар жуван, лагь куьне, рикӀ тӀар хьайи кас жедачни. Чан месеваз къвалав хъвери яр амач, межлисдани меле жуван тӀвар амач, дуст къвалав гваз суьгьбет жери кар амач, ихьтин ахузар хьайи кас жедачни. ТӀебиатди вучиз заз и тӀал гана, ярар-дустар физ виликай къвал гана, гила хуьряй экъечӀдани кӀвал гана, гегьер чуьллер дар хьайи кас жедачни. Етим Эмин дуьньяда накь атӀана, амайди вун рикӀин мурад атӀана, вилик физ кӀанз вегьейла кам датӀана, рекьел икӀ дагълар хьайи кас жедачни. Аман Ребби, шумуд йисуз чӀугван азар, за вуч ийин, аман Ребби, тамам дустар хьана бизар, за вуч ийин, аман Ребби, къаза я им атай кьилел, и хифетар гьалтна винел, Кьве вил цава беден месел, за вуч ийин, аман Ребби. Жув ажуз яз, беден зурзаз, дустар къведа гьалар жузаз. Ихьтин азар акунач чаз, за вуч ийин, аман Ребби. РикӀ чӀулав яз, беден зурзаз, жигер кана хьана кабаб. Ихьтин азар акунач чаз, за вуч ийин, аман Ребби. ХупӀ ярашугъ я. Къужадиз сабур, жавандиз абур, баладиз куркур, кьегьал касдиз тур, кьушундиз къаст, зур, гатуз шемси нур хупӀ ярашугъ я. Фагъирдиз гьуьрмет, муьруьддиз хилвет, асландиз жуьрет, игитдиз гъирет, кӀанидаз гьелбет, даим гъам-хифет хупӀ ярашугъ я. Эмин, гьич са гьал мийир бед хиял, Худад гайивал, гьам я ви агьвал, Панагь Зулжалал, ваз крар гьалал хупӀ ярашугъ я. Фана дуьнья. Зи шад гуьгьуьл пашман жезва, вахъ шехьир кьван фана дуьнья. Эхиратдихъ физ кӀан жезва, вакай зи рикӀ хана дуьнья. Уьмуьр фида гьа са къалди, алдатмишна дуьньяд малди. Гьар са касди вун паталди, иман зайиф хьана дуьнья. Гунагьдивди фин дериндиз, хъсанвилер кьаз сериндиз, къалуриз заз жув шириндиз, вун зи рикӀиз хъана дуьнья. Гьейранарна зун вал шадвили, и девирдал хьана дили, гьар са хъсан тӀеат гьелли, вакай катна шана дуьнья. Эмин рахаз гьич авачиз, вакай са савкьват авачиз, шумудни сад ваз тамашиз, махлукьатар хьана дуьнья. Аллагь тийир дердерикай фикириз. Аллагь тийир дердерикай фикириз. Са югъ кьванни бахтлу такваз шеда зун. РикӀ тешвишда гъамлу чӀалар туькӀуьриз, заз бахт тагай дуьнья кваз шеда зун. Бахтаваррин шад нагъмайрин ванериз зун амукьна хфетариз, гъамариз. И агъузар чӀугваз фена хвариз, бахт жувавай яргъа аваз шеда зун. Кьве мез гвайда зун и гьалда машгъулна, гьахъ авачиз зи винелай чагъулна. Вич мурдарда булахдин яд рагъулна, заз дерт гайи дустар галаз шеда зун. Арифдарар зи дердинай кьурай, мерд инсандиз намердин кӀвал тахъурай, девранда авай цуькведал хар тахъурай, хару ягъай факъир галаз шеда зун. Са пад дагълар, са падни гьуьл, вил вегьейла шад я гуьгьуьл, Шалбуз дагъдин такабур кьил, сад я зи ватан. Са пад дагълар, са падни гьуьл, вил вегьейла шад я гуьгьуьл, Шалбуз дагъдин такабур кьил, сад я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьлмедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьлмедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Ви дагъларал живер къугъваз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрера мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Ви дагъларал живер къугъваз, ви цаварал лекьер къугъваз, хуьрера мел-мехъер къугъваз, шад я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьлмедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Лайлайдин сес, зуьлмедин ван, лезги рикӀиз кӀанда гьикьван, гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Гьар са касдиз макан жуван, кӀан я зи ватан. Къе чи библиотекадиз чна вирида гьуьрметзавай шаир, муаллим, фотокорреспондент, писатель Райсудин Набиев атанва. Гьадаз чна са гаф гуда, Райсудин муаллимдиз. Гьуьрметлубур, лезги халкьдин тӀвар-ван авай бажарагълу шаир, рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йис тамам хьуниз талукь яз, райондин администрациядин къарардалди районда кьиле физва эстафета, адан 180 йисан гьуьрметдай жуьреба-жуьре мярекатар кьиле тухун патал. Мярекатар исятда мектебра, аялрин бахчайра, маса тешкилатра галай-галайвал саки гьар юкъуз кьиле физва. Им хъсан кар жезва. И карди чи аялрик, чи жегьил муаллимрик, чи жегьил маса пешекаррик руьгь кутазва, абур генани кӀвалахрал ашукьарзава. Лугьун лазим къведа, чӀехи бажарагълу женгчи шаир Куьре Меликан ватан тир Кур хуьрел къе эстафета вичин нубатдай мугьман хьанва. Эстафета муаллимри аялри хъсандиз къаршиламишнава. Чна виридаз и сувар, им хуьруьн сувар лагьайтӀан жезвайди я, мубарак ийизва. Къуй чи аялризни, чи жегьилризни Куьре Меликаз сифте алакьунар хьурай. Къуй Куьре Меликалай агалкьунар къачуна, нетижаяр къачуна, гьада хьтин кхьинар авурай, гьада хьиз шаирвал авурай, гьада хьиз тербиядин месэлайрал машгъул хьурай. Лугьун лазим къведа, инал чи муаллимрин, чӀехи классра кӀелзавай аялрин фикирдиз са месэла гъана кӀанзава. Чна чи вердишвиляй, чун вердиш хьанвайвиляй, лап атӀа девирдилай къе къведалди, гьамишанда Етим Эминакай рахадай вахтунда, ам чна Ялцугърал ханвайди яз лугьузва. Хайи йисни лугьузва, и гьа хуьре ханвайди. Лугьун лазим къведа са бязи делилри субутарзавайвал, Етим Эмин гьакъикъатда дидедиз хьанва Кьурагь райондин Цилингрин хуьре. ГьикӀ лагьайтӀа, адан хизан, адан дах кьиле аваз, диде кьиле аваз, амай членарни хуьруьн вири, са гьихьтинди себебар аваз, абур куьч хьана Ялцугърал. Гьа вахтунда Етим Эмин лап аял я. Гьала анихъ адан уьмуьр Ялцугърал кьиле фена, та вуч рагьметдиз фидалди. Гьа Ялцугърал Етим Эмина яратмишунрин месэлаярни кьиле тухвана. Гьа са вахтунда ам ана вад-ругуд хуьруьн къази тир. Амма кӀел-кхьин авай, гъавурда авай, гафуни хъсандиз атӀузвай ксарикай тир. Вучиз лагьайтӀа адан бубадин алай вилик гьа къуллугъ кьиле тухвайди. ГьакӀ хьайила буба рагьметдиз фейила, и къуллугъ кьиле тухун давамарна Етим Эмина. Лугьун лазим къведа, чи аялрини, чи муаллимрини и гъвечӀи хьтин гъалатӀ, икьван гагь гъалатӀ яз амазмай гьам. Гьа гьам Цилинга ханвайди рикӀел хьун лазим къведа. Вучиз лагьайтӀа чи газетрин са бязи чкайрилай гьалтзава гьахьтин делилар. Гьабур маса газетдай или маса журналдайни къачуна печать авунвайди я, ам масана гьа хуралай кхьенвай шей туш. ГьакӀ хьайила чи рикӀел хьана кӀанда. Муаллимдин рикӀел гъана кӀанда аялрин, кардин кьил икӀ хьанвайди, балаяр. Гьам гъалатӀ яз къе къведалди амазма чи чӀала. Вот. Ам гьакъикъатда ханва Цилингар лугьудай хуьре. ГьакӀ хьайила къенин девирда Етим Эминакай гзаф кхьинарни ийизва, лугьунарни ийизва, манияр, шиирар кӀелзава. Ибур, гьелбетда, и чӀехи шаирдин гьуьрметдай къенин девирда авуна кӀанзавай кӀвалахрикай сад я. Ида чи виридан къанажагъ ачухарзава. Ида чи жегьилар руьгьламишзава. Жегьил шаирар чпин дуьз кьацӀа твазва. Гьабур, гьелбетда, и кардикай дуьздаказ менфят къачун герек къведа. За яргъалди куь фикир желб ийидач, гьуьрметлубур. Гьелбетда, шаирри, писателри самбар яратмишунар авунва шаир рикӀел алаз. Зи нубатдай зани са гъвечӀи хьтин шиир теснифнава и мукьва вахтара. Адан тӀварни Эминаз я. Амма талукьарнава чӀехи шаирдин 180 йис тамам хьуниз. Тамам, гьелбетда, и кар жезвайди я зулуз, алай йисан. А вахтунда чна и мярекатар генани жанлу ийида, генани екез гьазурвилер аваз, екез, вот, инсанрин иштираквал аваз кьиле тухудайдал шак алач. Гьа икӀ Эминаз. Йикъар-варцар гуьгъуьна таз, мукьва хьанва Эминан йис, ви эсеррик юзун кутаз, кӀватӀ хьанва чун къе, Эмин. Етим Эмин, вун чирагъ я, руьгьдин къуват экуь ийизвай, лезги халкьдин вун къучагъ я, чӀехи-гъвечӀида сейли хьанвай. Дафтаррани, сиверани гьатнава къе, Эмин, ви тӀвар, гьар гьина чун хьайитӀани, рикӀел гъизва ви тӀвар, Эмин. Арабни туьрк, лезги чӀални ви теснифрин язва къуват, къе чаз сувар хьанва, Эмин, 180 сан жезвай нубат. Къе кӀватӀ хьанвай и межлисдал Етим Эмин алаз кӀандай, гьар гафунихъ, гьар шиирдихъ шаддиз ада яб гуз кӀандай. Гила, гьуьрметлубур, лугьун лазим къведа, Етим Эминан гьуьрметдай мумкин я алай йисуз ктабар гьар жуьре акъудун чи шаиррин, писателрин. Абурни чпин вахтунда агакьдай, кӀелдайбурал. Мукьва вахтара гьа и кардиз талукь яз зани Бахш бендер тӀвар алаз шииррин кӀватӀал акъуднава. Ина шаирриз, писателриз, чи тӀвар-ван авай политикриз, чи руководстводиз райондин ва маса культурадин хиле кӀвалахизвай инсанриз талукьарна самбар затӀар ава. Заз ихтияр це исятда гьа и ктаб, Бахш бендер тӀвар алай ктаб, и чи библиотекадиз багъишдай. Иниз мукьвал-мукьвал инсанар къвезвайди я. Гьам жегьилар, гьам школьникар, гьам яшлубур, гьабуруни кӀелда, гьана гьабуру са вуч ятӀани чпи жагъурда. Мубарак хьуй.